urbaniseerumine või linnastumine käib tegelikult praegu ju maaressursside arvel. Selleks, et selles veenduda, ei pea olema väga läbinägelik, kui mõelda sellele, et Eesti Vabariigi taastulemise algul oli maakondade kohalike omavalitsuste käes eelarve rahast 25%, praegu on see umbes 10%. See tähendab tegelikult seda, et riigi eelarve tasakaalu, see, mis meil on nagu see püha lehm, hoitakse tegelikult taastumatu varu ammendamise arvel. Ja ühel hetkel, kui jõutakse sinna maale, et seda ressurssi enam tulemas ei ole, ühelt poolt on tegemist siis rahaga, teiselt poolt on tegemist inimestega. Sest kogu see 20 aastat on olnud ju tegelikult oma loomult see protsess, kus teokad inimesed jõuavad siis esimese hooga Tallinnasse. Sealt üks osa valgub Tallinnast üle ääre ümbritsedatesse valdadesse ja niimoodi on tekkinud niisugune nõukogude aegne süsteem mingil viisil, kus meil on siis eesrindlikud majandid, nagu nõukogude ajal oli, ehk nüüd siis eesrindlikud vallad ja siis on seal olemas veel maha jäänud ja keskmikud, nii nagu see asja ajamine käis. Kes seda aega mäletab, nendel tuleb väga tuttav ette, aga me ju teame, et nõukogude ajal need eesrindlikud majandid ei olnud üldse kõige tõhusamad, kui vaadata seda, kuidas nad oma vahendeid kasutasid, põhivarasid ja praegu on ju valdadega sama lugu. Ega siis need Tallinna ümbruse vallad ei tooda ju kogu seda eelarve tulu, mille järgi nende jõukust hinnatakse ju valla territooriumil. See on ju kusagil 20-25% äärmisel juhul. See tähendab seda, et see on meie välja mõeldis. Me oleme kujundanud sellise süsteemi, et see niimoodi paistaks. Näiteks, kui me muudaksime maksusüsteemi ringi, mille sisuks oleks see, et üks osa on üksikisiku tulumaks ja teine osa on siis näiteks peamaks käibemaksust, sest me oleme kõik ju maksumaksed. Äsja sündin on ju maksumaksja, kelle ema või isa läheb poodi, kes seda esindab, sest käibemaksu maksab ta nende mähkmete ja tarvilike kaupade pealt ja ka muld vanad inimesed on ju maksumaksed. See tähendab seda, et täiesti loomulik oleks ju see, et üks osa käibemaksust peamaksuna jõuaks siis valda ja see tähendab seda, et pilt oleks kohe teine. Ehk me saame lähtuda ainult tõsiasjadest ja nendest asjadest, mis on oma loomult teaduslikud, aga ei ole mitte ebateaduslikud konstruktsioonid, mis siis annavad ka siis ärilise või rahalise eelise ühele või teisele, sest inimeste maailm on ju välja mõeldud maailm ja me ju mõtleme neid reegleid nii nagu parajaste ajastu nõuab või mingid huvid vajavad. On need siis rahvuslikud huvid, mõnel puhul on erahuvid rahvuslikest huvidest üle, niisugused asju on ajaloos alati ette tulnud. Nüüd millega võiks seda Eesti olukorda võrrelda? Meil on üks püha lehm, see on eelarve tasakaal ja on tekkinud kujutelmed, et kui meil eelarve tasakaal ja riik on väikeses võlas, siis see on häda või see on kaitse kõikide hädade eest. Mina väidan vastupidist, ma väidan, et tänasel päeval eelarve tasakaal iga hinna eest on viinud meid tegelikult allakäigu keerisesse. Ma olen kirjutanud ühe artikli, võibolla keegi pani seda tähele, see on Sirbis ja Postimees, on ta siis e-versioonis avaldatud, see on siis Tallinna detroidistumisest. Kui väga lühidalt seletada, milles on asi, on see, et kuna Tallinna tagamaa on pea kogu Eesti, kui sealt tõmmatakse ära valdav osa inim- ja rahalisest ressursist, see tähendab seda, et Tallinna tema ümbrus tegelikult ei ole jätkusuutlikud ilma selleta, et ta Eesti rahva riigi ja ühiskonna puutumatud varu kasutaks, ehk kunagi kogutud varad lähevad tänase igapäevaste vajaduste katteks. See tähendaks sisuliselt seda, et kui nagu üks laostunud aadlimees selleks, et näidata, et ta on maksuvõimeline, et tal on eelarve tasakaalus, müüb salamahti oma pärandjuveele ja paigutab selle igapäevastesse kuludesse. Ja nii ju käitub tegelikult meie riik samuti, kes siis ühelt poolt on näha, et ressursi kogumine ja see põlisressursi kasutamine, mis on taastumatu, kui see saab otsa, siis loomulikult see süsteem variseb kokku.
See meenutab mulle natukene Jeemenit. Jeemenis on nimelt niisuke olukord, et Jeemeni pealinna ümbruses, kui te kaardi pealt vaatate, on üks suur Arteesia bassein. Seal on aasta tuhandete jooksul kogunenud suured mageveevarud. Ja tänasel päeval seda pumbatakse välja põllumajanduse tarbeks. Paraku 60% sellest veest kulub 60% veest kulub katti tootmiseks. Katt on üks uimasti, see on üks eripärane, see on nagu rohi. Ja jeemelased on hulluks läinud, enam ei jooda teed pulmades, võidaks katti närima, inimesed tulevad, närivad seda. Ja isegi eestlased on saanud kuulsaks, üks eestlane just jäi äsja vahele, ma ei tea, kas Rootsist Norrasse või Norrast Rootsisse, Rootsi unniku katti vedamisel. Ja tema eripära on see, et ta võtab tohutu palju vett kasvatamiseks. Ja 48 tunni jooksul, kui vesi sealt seest ära läheb, sa pead seda närima, see on üks toore rohuna, siis see uimastav aine laguneb ära. Ja nüüd on Jeemen jõudnud üks olukorra, et nad arvatakse, et 20 aasta jooksul saab kogu vesi otsa ja terve pealin tuleb teise kohta viia, sest enam ei ole joogivett, enam ei ole rääkimata kommunaalveest. Ja see on niisugune klassikaline näide, kus tänase päeva näilise heaolu nimel kulutatakse ära püsivara. Ja meie Eesti riigi selleks uimastiks on eelarve tasakaal, mille nimel tegelikult kulutatakse ära ühiskonna kas aasta kümnete või sadade jooksul loodud püsivara. Ja kui me esitame enesele küsimuse, mis on Eesti maaelu olevik ja tulevik, siis hakkame kõigepealt peale sellest, et elu maal on võimalik ilma elektrita, linnas ilma elektrita võimalik ei ole. Seda näitas meile Kosova sõda, kus ameeriklased lasid lihtsalt grafiitpommidega kõrgepinge liinid puruks või täpsemalt tekitsid seal kõrgepinge lühise ja tulemus elektrilühise. Liinid hävisid, pommitada polnud isegi maiste tarvis. Ja tulemus oli see, et umbes 2 nädala pärast ei saanud enam pealinnas Belgradis elada. Kui sa oled ikka 16. korrusel ja ühel hetkel sul ei ole elektrit ja elektrit ei ole ka linnas, siis viimane kord sa kempsus vett peale tõmbad. Ja edasi, kui on niisugune öösel häda käes, marsid 16 korrust jala, leiad lähima pargi, kus on pätid ja bandiidid, õiendad oma asjad ära ja kui tervelt jõuad kohale, siis nagu öeldakse sportlikult jätkad uinumist. See tähendab seda, et tegelikult Slobodan Milošević saeti umbes 2-3 nädalaga tänu sellele, et ei töötanud liftid enam, veepumba jaamad ei töötanud, valgust ei olnud. Ei olnud võimalik enam varustada ka tõhusalt teabega inimesi, sest kuigi raadiojaamadel olid olemas avariigeneraatorid, siis seal lasti lihtsalt antennid puruks. Ja tulemus oli see, et rahvas midagi ei teadnud, vett ei ole, elektrit ei ole. Ja tulemus oli see, et inimesed hakkasid valguma välja, kuidas nüüd öeldakse, esivanemate juurde. Kui siin Anto just rääkis värvikalt sellest, et on vanem paar, kes varustab oma jõukamed lapsi linnas kartuliga, siis seal juhtus see, et nad enam ei varustanud, vaid need lapsed tulid sinna kartuli juurde ise. Ja terve hulk ei ole tänaseks sealt ka lahkunud. Ja see tähendab tegelikult seda, et me peame valmistuma Eestis 8 asjaks. Esimene asja on poliitika muutus. Ilma poliitika muutus, et ta põhimõttelise muutus, et ei ole see võimalik. Ma ei kutsu kedagi üles kulutama rohkem kui tarvis. Ma kutsun kõiki üles kulutama mõistlikult ja mitte paigutama raha nendesse valdkondadesse, mis käivad meile üle jõu. Sest praegu Eesti riik ju tegelikult toimib just kui kärbes kaallane raske kaallaste hulgas, tahaks olla seal kogu aeg euro laua ääres, kuigi näiteks euro ülalpidamine käib meil üle jõu. Meil oleks mõistlik seda eurot pigem kasutada nagu Montenegro ja Kosova, kes samal ajal ei võta osa ütleme, teiste aadlimeeste mänguvõlgade kinni maksmisest, nagu ütleme, me maksame Kreeka võlgu, me oleme öelnud, me maksame veel, kus ole. Kui tarvis, me pandime kas või oma pärandvara veel selleks, et ütleme, kreeklased kuidagi vee peale jääksid. Tegelikult ei ole seda vaja üldse enam teha, sellepärast,
euro niisugusel kujul ei oma tulevikku. Tõenäoliselt euro tulevik on see, et ta on Euroopa Liidu riikide reservvaluuta ja igal riigil on oma valuuta ja kui ta tahab kasutada täies ulatuses eurot, siis palun. Aga Ameerika Ühendriikide see dollar, mida me näppu vahel hoiame, see on tegelikult tema täpne nimi on federal dollar. See on see, mida federaalvalitsus või täpsemalt rahvusliku reservi loal emiteerivad erinevad erapangad. Aga samal ajal osariigid lasevad ju oma võlakirju välja. Nii et noh, tegelikult Ameerikas on üksid asja nagu meil, et, noh, et iga kartulit naabrimehe käest ostetakse ütleme, reservvaluutas, nii üksid asja pole Ameerika Ühendriikides. Ja selles mõttes see nende süsteem on paindlikum. Ja kui me mõtleme bütsantsi kuldrahale, mis on maailma kõige stabiilsem raha olnud, hinnangute järgi ta on püsinud reservvaluutana poolel tsiviliseeritud maailmal kuni Hiinani, ikkagi kusagil hinnanguliselt 700-800 aastat, siis see, et ta leis küütidel reservvaluuta ja mõni münt jõudis Eestissegi, ega siis Eestis ju, ja võias küüdid seal oma vahel lambaid ei ostnud ju siis lõppude lõpuks kuldraha eest, see on ju täiesti ebareaalne. Nii et see tähendab seda, et Eestil üks asi, mis tuleb ümber hinnata, me peame hindama selgelt, millises raskuskategoorias me võistleme. On see helveskaal, kärbeskaal, üks ole kergekaal või raskekaal või üliraskekaal. Me tahame olla üliraskekaalu laua taga, aga tegelikult meil ressurssi ei jätku. Ja seda ei ole tarviski. Ei olegi vaja. Ei ole vaja olla väiksena nende ringis, kes on suured ja kohmakad. Väiksena tuleb olla tegelikult nende hulgas, kes on kiired ja paindlikud ja nutikad ja tuleb pöörduda tagasi selle eelise kasutamise juurde. Nüüd teine, mis on ilmselge, on see, et toidu puudus maailmas kasvab, midagi teha ei ole. Ja noh, ütleme, siin on veel üks asi, mida taaliselt ei ole poliitiliselt korrektne kõnelda, aga midagi ei ole teha, valgetel inimestel on ka mõnikad rassilisi eeliseid. Ja see on see, et me kannatame ju piimasuhkrut, laktoosi, 10% ei kannata, aga kui me mõtleme hiinlaste peale, siis neile kannata 90 ja neegritel kuskil 70. Eks ole, see tähendab sisuliselt seda, et me saame loomused valgud kätte ilma suurema töötlemiseta, ilma, et me peaksime lihakeha maha lööma ja see tähendab ju seda tegelikult, et just valgusinteesi vaatepunktist on meil nagu suur eelis ja ses mõttes, kui mõtleme veel sellele, et me olime just selle koha peal, kus see piimakarja kasvatus sobib suurepäraselt, siis kõik eelised tulevikuks on olemas. Nüüd selleks on vaja muuta nagu poliitikat. Tõenäoliselt see poliitika muutus tuleb ja sellepärast, et kui me oleme praegu nagu stalinistlikus etapis, kus Stalin ajal, ma veel kord kordan, kurnati põllumajandust või jaotati vahendeid ümber tööstuse kasuks, siis praegu on ütleme maalt linna kasuks. Ja see ei saa lõputult kesta, seda mõistis ka nõukogude võim. Ja tõenäoliselt, eks meil on täpselt sama moodi, et me selleks, et see keskus Tallinna linnast üldse püsiks ja ühel päeval ei kukkus kokku nagu Detroit, see tähendab seda, et me peame hakkama suunama see on nüüd kroonu sõna, et suunava vahendeid, aga sisuliselt me peame hakkama tugevdama tagamaad, mille peal tegelikult see Tallinna linnastu püsib. See on ju kogu küsimus. Ei saa ju seista ühe varda pealt, oleks ikkagi vaja nekust vähemalt kolm jalga. Ja seda on nagu taibatud siin lähipiirkondades päris mitmel pool, nii et kui vaadata seda, mis moodi käitub Venema, siis Eesti käitub nagu Venema. Me läheme nagu praegu Vene teed, Venemaal on täpselt samamoodi, kurnatakse need oblastid ära ja õlmitsetakse Moskvas, Peterburis, natukene ja Katerinburgis ja pisukene elu on ka Krasnojarskis, aga edaspidi juba seal Kaug-Idas, seal juba laenatakse hiinlaste käest 5 miljardit dollarit selleks, et üldse teid, raudteid, haiglaid ja kõike muud ehitada, see tähendab, et raha on otsas, see tähendab seda, et see elu ise ei suuda ennast taas toota, esialgu on üks laenu raha vaja. Kui seda suures osas ära ei varastata, siis võibolla saadakse ka asja. Aga meie oleme nagu minemas praegu Vene teed. Või käime üsna kindlalt seda. Nüüd päris huvitav on jälle vaadata samal ajal Aserbaidžaani, mida on kirutud, et seal pole demokraatiat. Nemad ise on jälle väga uhked selle üle, et nendel nad ütlevad, et jah, et meil on autokraatia, demokraatiat meil ei ole. Ja kui pakku uust välja sõita, siis tõepoolest tee läheb ootamatult siledaks.
ja nad on öelnud, et selle raha, mida Venemaal oligarhid viivad lääne pankadesse, meie viime pakuust välja. Ja ma olen käinud nüüd sellel suver paar korda, me on käinud maakonnakeskustes, no umbes sellised nagu meil Rakvere Viljandi või noh, ütleme, noh, meie mõistes maakonnakeskused. Seal ikkagi mõnel pool on vanalinnad on üle, noh, vaatad, iga tänava kivin üle lakutud. Jah, neil on omad naftarahad, aga naftaraha on võimalik kasutada ka palju ebaotstarbekamalt, lihtsalt ära raisata ja ehitada hiigel kõrghooneid nagu Dubais. Ja aga seal nad on sellest aru saanud ja nad saavutasid sellega ühe asja. Nendel on küll suhteliselt kõrge sündivus, mida meil ei ole, aga protsess sama, et kõigepealt tuldi maakonnast, tuldi Bakuusse, Bakuust mindi Venemaale. Ja meil on jälle niimoodi, et tullakse Tallinnasse ja siit minnakse Soome. Nii et... Kõigepealt ma ütleksin niimoodi, et mina ei ole teinud seda programmi aega. Ja kui te vaatate seda programmi, siis millegi pärast kahel mehed on liiga tehtud. Üks on Ahto Aasmäe, kõik on sulle mees. Hei, 20 minuutit. Just lõppes minu aeg ära, nii et... Ei, aga sa siit... aga sul on liiga tehtud. Ja see tõttu ma arvan niimoodi, et ikkagi siin ka ekspateerida on mõistlik. Ja ma arvan, et esitame Ardole küsimused. Ja ma arvan, et täpselt kolm küsimust niimoodi ja siis ta vastab ära ja ma loodan, et küsimused on aktuaalsed. Palun. Ei, ma ütlen nii, et ta on andeks, aga... Ei ole midagi, ma vaatasin just aega lõppes ära, jah. Nii, esimene küsimus. Küsige julgelt. Mida teha, et Eesti maaelu saaks edendada nii lühidalt ja ühe sõnaga? Kas need kõmbakeskused kriteerid on neid, on võtnud asi haldusreformil vaja? Mida tuleks teha, et maa väiksed talukesed jääks, neid ei hävitada? Paraku on nii, et alustada tuleb päris kaugelt. Noh, see... Kõik räägid siin tõmbekeskustest, aga ütleme seda moodi, et tõmbekeskused on ebateaduslik lähenemisviis asjale. See on vanasti nimetada voluntarismiks. Aga ühe mu sõbra ema, kes on 82 aast vana, luges maalehte, ütles niimoodi, et siin on tõmbekeskused, et need tõmbekeskused on vist Eesti rahva tõmbamiseks. Ehk teisi sõnu on asi nagu selles, et tänasel päeval me oleme olukorras, kus me ei saa enam niiku talu haaval ja piirkonda haaval sellega üldse tegeleda. Minu veendumus on see, et on vaja põhimõtteliselt muuta mõtteviisi. Ja mõtteviisi põhiline suund saab olla selles, et mõelda tervikuna selle peale, kuidas me saame seda Tallinna tagamaad tugevdada, sest vastasel juhul saab varsti ressurss otsa. Küsimus on ju mitte selles, et tark on olla tallinlane. Tallinna linnavõim ju käib tegelikult ühte jalga ju riigivalitsusega, see omavaheline see, et seal paaris rakendes obused vahepeal üksteise peale puristavad. Noh, seda tuleb ikka ette, aga põhimõtteliselt ju kogutakse ressurss Tallinnasse ja niipea kui tagama otsa saab, kukub kokku kõik. Ameerikast on üks tagama, nendel on see Detroit. Detroit on ainult tegelikult Detroiti linnastus, kus on 3,7 miljonit inimest, on ainult 700 000, see südamik. Ja niisugused südamika kukub kokku, noh, see on umbes meile nagu oru asula. Noh, me elame selle üle ja see puutu asjasse. Teine küsimus. See ei ole nagu nii lihtne. Ma nagu mõtlen seda teisiti. Küsimus on selles, kas valitsemist on vähe või palju, on seotud sellega, kui palju temast asja on. Mina näiteks valitsemise puhul teeks küll seda moodi, et kui me oleme tõmmanud tagamaalt ära terve hulk tegevusi, mis nõuavad kõrgharidust, siis mõned tegevused tuleks tagasi suunata. Noh, näiteks põllumajandusministeerium Mäuristi. Kas ole? Näiteks keskkonnaministeerium Jõhvi, meil on jõe valitsus, meil on riigikohus on Tartus ja meil on ju haridusteadusministeerium, seal üksikun õnnetuna Tartus. Kultuuriministeerium võiks Viljandis olla, seal on kultuurikolleeds kõrval, kultuuriloome, teooria, kas ole? Noh, ma nagu käituks võib-olla kuidagi seda moodi. See on küll metsiki alatu mõnede inimeste suhtes, kes ei taha elupaika vahetada, aga midagi pole teha. Me peame äkki ikkagi sinna kõrgharidusega töökohti looma. Kolmas küsimus. Ostavad väga lihtsal kaalutlusel, teades, et maailmas toidupuudus kasvab ja kui vaba raha on, odavalt on võimalik kätte saada. Ja siin on veel üks nüans. Mida? Esialgu ootavad. Ega siis see... Väga madal ja
maamaks on niivõrd madal ja siin on veel üks väike nüans. Meie seaduste järgi on niimoodi, et maavarade ammutamine on maa omanikul ju eelisõigus. Ja kui me mõtleme selle peale, et meil on osa põhjavett on ju veel jääaja aegset või jääaja eelset, Anto ütleb veel täpsemini, mina olen nagu õpilane tal pigem selle koha peal. Aga kui me mõtleme praegu sellele, et Saudi Araabias liiter naftat maksab saa palju kui liiter vett, eks ole? Noh, kui mõelda ühel päeval, et keegi hakkab seda liiter liitri vastu vahetama, siis muutume naftariigiks olukorras, kus meie varu on taastuv, aga Saudidel ei taastu. Tõsi, neil on seda sajaks aastaks. Nii, lapsutame tahtu hästi kõvasti.